Scrúdú Béil. Tá úna an bhfón le móire. Tá lá saor ag úna agus buath léithí dul ag siopadóireacht sa chathair. Tá úna agus móire ag an stáisiún trénach I gContae Kildare. Tá siad ag ceannach 200 go dtí baile átha clia. Anois tá siad I lár na cathrach shráid I chonaill. Tá an spúch le feiceáil. Go tobann, feiceann siad robálathe le gunaí ag rith as banc. Gléann siad cúnamh. Tagann na Gardaí agus tosíonn na robálathe ag lámhach. Faoi dhearr tá siad gafa ag na Polainní. Gabhann an Garda buíochas leis na Cailíní as a grógacht. Deir an brethebh sa cuairt go bhfuil na fíor ciontach. Lá clice rugbaí I Stade de France. Tá trúr buachalaí ag caint faoi clice rugbaí sa ceantín scoile. Bé clice idirnáisiúnta siúl I Bóras dé Saran. Socraíonn siad gol go dtí Póras lena eiceáil. Tá siad ag an airfort anois. Téann siad ann Eitleán. Déanann siad camchúir timpeall na cathrach. Is íoming leon na hiontais eiceáil. Téann siad isteach I sioppa spórt. Ceannaíonn buachal amháin líoróid. Ag leath ama tá éire a trí agus tá an rank a 2. Níl dearamh maith an scéal do na hÉireannig. Sa dara leath, tógann imreoir éireannach an líoróid agus gan bhfuil tá úd ag éireann. Ag deireadh an chluiche tá lúchar na buachalaí, mar tá éire 21 agus tá an rank a 15. Tá an lá ag na hÉireannig. Imlíonna bé an scoil ag dul go dtí Conamara, mar bheadh turas bith thar lear róchostasach. Anois tá siad ag campa eachtraíochta I Conamara. Tá teach amháin do na buachalaí agus teach eile do na Cailíní. Téann siad ag rothaíocht, ag bádóireacht agus ag tródóireacht. Téann siad tras na abhainn, ach tithin buachal bocht amháin isteach san uisce. Is títhe tagann na buachalaí agus na Cailíní le chéile. Ligeann siad a scí agus canann siad amhráin. Ag deireadh an turais, deir siad go raibh Conamara níos fearr ná Páras. Is fíor go bhfuil siad tíirseach anois, ach bhí an crack go hintach. Obair Dheonach. Feicim Liam agus Pól fógara a hallan na scoile don chláin Shimón. Buatló tríl a bhaint as cabhrú leo. Deir an príomhaide go mbeidh siad ag pacáil málaí san ómhargú áitiúil. Tá buachalaí lán sásta sin a dhéanamh. Deir banisteoir an teapa leo cad tála déanamh acu. Níl cead acu airgid a éirí, caithfidh siad I gcónaí a bheith néata, béasach agus fáilte. Cliseann na Custaméirí an gáilire go bhfuil daltaí ag bailiú airgid don chlann Shimón. Íirtear na Custaméirí a bheith fial. Feicimid na buachalaí ag cabhrú leis na Custaméirí. Tá na Custaméirí sásta. Tá an banisteoir sásta freisin leis na buachalaí. Deir sé leo
go mbeidh pos part-aimseire le fáil acu sa siopa ámar be. Tugann an príomhide €250 don bhean ón chláin híomón. Bé an targad an úsáideach chun bia a cheannach agus seirbhísí a chur ar fáil do na daoine bochta. Ag tabhas go leire na bliana. Tá tabhachan scoláire na bliana ar siúl. Béar na daltaí go léir vótáil a dhéanamh. Feicim iad scuaine de galtaí ag caithfeá vóta í mosca vótála. San oifig ghinearálta, déanann beirt mhúnteoirí na vótaí a cóireamh. Fógraíonn an príomhide an tara os cóir na scoile. Tá na daltaí go léir i láthair. Is í Sandra ní ceallaí scoláire na bliana. Faigheann Sandra an corn. Tá sé tiltte go maithaicí. Gabhann an príomhide comhgordas léi. Teps a scrúdú tomána. Tá Seán ag an ionad tastála. Tá scrúdú tomána le déanamh aige inniu. Á mór sa dad leis. Tagann an scrúdaitheoir amach agus cuireann sé cúpla ceist ar Sheán. An sin síonn siad isteach sa char. Raig ling san scrúdaitheoir. Feicinn Seán a chara ar an tráid. Creitheann sé lámh léi. Go tobann agus gan cuine búlann Seán isteach i gcúl car eile. Níl tománaí an car eile róthásta agus níl an garda sásta ach irid. Déir an scrúdaitheoir nach bhfuil Seán ach fabhla mór. A rais ag an ionad, déir an scrúdaitheoir le Seán gur heipéir. Ach bé seans eile aige. Bé ar Sheán cleachta a dhéanamh idir an dá ling. Bua sa seo talanna. Feicinn Seán, Owen agus Paul go mbeidh seo talanna ar siúl ar bail. Bé €1,000 ag dul don bhuaiteoir nó don na búteoirí. Tá sim ag na buaclaí sa ceol. Agus tá banna ceol acu an crú Coláiste. Tá siad ag cleachta anois le tríomhaí anuas. Tá cúpla rud beag le cheart ó fós, ach tá feabhas mór tugadh orthu. Tagann an oíche agus téann gach duine go dtí halla an phobail. Is iad an grúpa deireadh. Tá síonn siad ag déanamh ceoil. Tá an bua ag an crú Coláiste. Fáinne siad an céad dúis. Ceannaíonn siad cúpla rud i siopa ceoil, mar tá sladmharga ann. Cuireann siad an cuid eile den airgid sa bhainc. Bruntanas costasach. Tá bret lá ag móra. Bret lá sonna san taile go léir. Fáinne móra iPhone nua. Tá lúchóir irthaí. Bíonn si ag léach ar a cáirde ile agus ag caint leo gan stad. Bíonn si ag caint meall ar gach rud. Cuasaí siopadóireachta, scéalta faoin na cáirde, deoscóna agus gach eile rud eile. Ar an dó lá dhéag de bheitheh fáinne móra an bille. Tá úfás irthaí. €125 agus 35 cent. Tá daidir buile. Tá an bille dóchreite ar fad. Rinne móra an iomarcha cainte ar an bhón. Bíonn an teicsáil a bhfad níos saoire. I mílúnasa tá an bille i bhfad níos lú, €25. Tá ceacht fálamha ag móra.
Sláinte na nóg, seachtain na sláinte. Tá sé leathuir tar éis sé de. Tá an príomhaide ag caint ar an gcáileire leis an scoil. Fógraíonn si seachtain na sláinte ar scoil. Bé clicí sacr ar siúl agus bé ranganna a clíochta sa hala spórt. Bé bí a sláintiúil ar fáil sa cheantín, mar bí na daltaí ag ithe an iomarcad an bhí agasta. Bé siúlóidí uairithe eagraithe chun airgid a fháil le trealamh spórt nua a cheannach don scoil. Deir an príomhaide leis na daltaí a grí a chur isteach in imeachtaí na seachtaine, agus má tá ceisna acu is féidir leo labhart le múnteoir. Gabhann an príomhaide buíochas le cách, agus guaonn si seachtain don scoth dóibh go léir. Sraitheannach. Tá Máire agus Úna díreach tar éis na scrúdathe a críochnú, agus tá siad ag pleanáil an todhraí anois. I dosach Máire, féin siad obair dóibh féin mar chalíní aimseire in óstán mór ag cóiriú na lapacha agus ag glanadh suas. Leis an airgid a thuileann siad, téann siad go dtí an róimh. Feiceann siad an Colosseum. Tá sé go hálainn. Imríonn siad pell agus buann siad an corn. Téann siad go dtí an Pictiúr agus itheann siad grán rósta I muscaí móra. An sin déanann siad obair dheonach le néamh insin de pól. Tugann siad bia timpeall na cathrach do na daoine ar na sráideanna. Sa deireadh, tá siad ansáasta. Bhí an samhradh ab riamh acu. Anois tá siad hannah ag tanú go mór leis an samhradh se thugging.